Buenos días, niños, ¿cómo están? Bien. Buenos Bien. días. Bien. Una canción de saludo. La canción de saludo para todos mis amigos. Buenas tardes, mamitas. Igual para todos los niños y niñas. Vamos. Ahí donde estás sentado, saluda al que está a tu lado. Dile la manito al de al lado. Ahí donde estás sentado, abraza al que está a tu lado y dale una sonrisita. Ahí donde estás parado. Vamos, párense, párense, párense. Ahí donde estás parado, al que está a tu lado y dale una sonrisita. Ahí donde estás parado, pisa al que está a tu lado. Písalo, písalo, písalo. Y dale una sonrisita. Ahí donde estás parado. Dale un beso a tu mamita. Un besito, un besito. Ay, quiero escuchar. Mami, te quiero mucho. Y dale una sonrisita. Muy bien, bravo, bravo, bravo. Las manitos, bravo. Nos sentamos. Pues a ver, vamos a hacer el tiempo. Vamos, mire, sus estados de tiempo. Vamos a ver. Yo en mi sector donde yo estoy, estamos así, que está. ¿Ustedes cómo están con el tiempo por donde ustedes están? Vamos. Está nublado. Donde Danilo está nublado, ¿no es cierto? ¿Qué más? Nublado. Está nublado. Bien. Entonces, nos vamos Nublado. que dice está nublado. Hoy, ¿qué día es? Hoy es viernes. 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 Hoy es De mayo. 14 de mayo de 2000. Voy a ubicar acá el día viernes. De 2021. En mi trencito. Voy a continuar, voy a poner con mi marcador. Vamos a marcar. Usted me ha dicho que hoy es viernes 21, pero nosotros tenemos nuestro calendario. Entonces, con ayuda de mamá, usted va a poner en el número 21. ¿Cuánto es el número 21? ¿Qué número es? Dos números. ¿Cuál? ¿Cuál sería? Entonces, ¿Es 21 o es 15? A ver, chicos. 14, ya, muy bien. Está atento mi amigo John. Hoy es viernes 14. Entonces, chicos, nos ubicamos viernes 14. Yo le hago un circulito y ahora lo vamos a poner en la pizarra. Usted me ha dicho hoy hoy 24. 24. Hoy es el 24. Hoy es 14 de mayo. 14. Hoy es viernes 14 de mayo de 2021. Claro que sí. A ver, De 2021. mayo del 2021. El 2. Vamos, el 2. 0. El 2. El 1. Y el 1. Cierto, 2. Bueno, voy a ponerlo aquí. 2. 1, no es cierto. 2021. Entonces, chicos, hoy es viernes 14 de mayo del 2021. Chicos, nosotros trabajamos hasta el día viernes. El día viernes. Vamos, chicos, a pasar la asistencia. Ustedes ya saben. Vamos a pasar la asistencia. Yo voy a coger, miren, yo tengo acá
Tengo acá, ¿quién está? Por acá tengo yo. Cuidado, mis niños. Aquí está el búho que dice, ay, mira que estás muy bien, te estás portando. El color azul, el color verde dice, estás a tiempo. Camila, estás a tiempo, ¿no es cierto? Y el amarillo, se acabaron las oportunidades, y el rojo, esto no se puede repetir en la clase. Bien, ahora vamos, chicos, vamos a ver la asistencia de mis amigos y vamos. No. Ella no. No está mi amiga, vamos. Yo me llamo Camila Kubashit y yo, Guanya. ¿Cuántos años tienes? 4. ¿Cómo se llama tu papá? Perito. ¿Qué más? ¿Qué más? Y mi ñaño se llama Alejo. ¿En dónde estudias? A mi chajual. ¿En dónde estudias? Yeragoto. Bien, gracias, mi corazón. Vamos. La vida ñaño. La vida. Mi nombre es Daniela yo Martín. Cumplo 4 años y estoy en la unidad educativa 10 de agosto. Mi papá se Luis Patricio. Ahora vamos, mi amigo. Yo me llamo Pablo Andrés Miranda Cárdenas, tengo 5 años. Mi papi se llama José Miranda. Mi mami se llama Marta Cárdenas. Yo estudié la unidad educativa 10 de agosto y que queda en San Juan. Mi hermana se llama Viviana Miranda. Muy bien, gracias. Vamos, mi amiga que está aquí. Mi nombre es Laura Ilesia Lumba Aidera. Mi mami se llama Andrea Aidera. Mi papi se llama Richard Yalumbo Equijo. Tuyo la vida y esta gozo San Juan, Ricardo San Juan. Muy bien, mi corazón, gracias. Yo soy Dayana Elizabeth Cotilla Salazar y tengo 4 años. Estudio en la unidad educativa de Yetagot. Mi papi se llama Fernando Cotilla. ¿Sí? Mi mami se llama Jimena. Muy bien. Ya, mi amor, gracias. Cierre su micrófono. Vamos. Mi nombre. Mi nombre se llama Lizeth Peñarreta Melente. Si voy, tengo 4 años. ¿Cuánto es? 10 de agosto. Muy bien. Se llama Gladys. ¿Cómo se llama la mami? Gladys. Ya, paga el micrófono, corazón. Y mi Vamos. papi se llama José. Mi nombre es John. Cecilia Pico, tengo 5 años, el nombre de mi mamá es Cecilia Pico, el nombre de mi papá es Carolina, yo estudio en unidad educativa 10 de agosto, yo vivo en San Juan, mis hermanos es Ángel, Santiago, Alejandra y Javi, y es el profe. Muy bien, gracias. Ahora sí, mis amores, vamos a continuar. Voy a poner, aquí están mis amigos, vamos a ponerle acá donde está observándole el búho. Cuidado, le vaya a golpear a la ventana, Camila, o a mi amiga Laurita, o a Pablito, o a la profe Carito, le vaya a decir, oye, pórtete bien. Bien, ahora sí, continuamos, mis niños. Nosotros
¿Quién me recuerda qué estábamos viendo? ¿Quién me recuerda? Acuáticos. Los animales Animales acuáticos. Muy bien. Los Chicos, animales acuáticos. los animales acuáticos. ¿Y dónde pasaban estos animales acuáticos? ¿Dónde es lo que viven? El mar. En el mar, ¿no es cierto? Yo voy a estar, mire para acá, estamos ahí. Déjenme un ratito. Voy a ubicarme con mi camarita de mi computador un ratito. Y vamos a ver si ustedes lo observan. ¿Sí? Mire. ¿Sí observan? Muy bien. Voy a poner más acá para que le observen ahí bien chévere. Ahí, mire. ¿Qué es lo que tengo acá? El mar. Tengo el mar, claro, porque usted me dice que estamos viendo animales acuáticos que viven en el mar. Dentro de los animales acuáticos, ¿cuáles tenemos, mis niños? A ver, los animales acuáticos, ¿cuáles están? A ver, levantamos. El cangrejo, el tiburón. Ay, mire, mi amigo dice, a ver, levanten el cangrejo. El cangrejo. La cena, la tortuga, la chela nomás, el cabecito nomás. El cangrejo. La medusa. El cangrejo, la medusa. El pez payaso. Voy a poner el cangrejo. El pez gordo. El cangrejo. El tiburón. El tiburón. Por ahí dice mi amigo, un amigo dice. Ay, mire, aquí yo tengo mi. ¿Dónde está el caballo? Aquí está mi tiburón. Está hambriento. Muy bien. Ahora sí. Mantarraya. La matarraya también dice por ahí mi amigo. El pulpo. Bien. Ahora nosotros vamos a ver ¿dónde viven los animales acuáticos? El agua. El mar. En el mar. Entonces vamos a cantar la canción y los vamos a ir ubicando en el mar, como usted dice, en el mar. La ballena. Muy bien, vamos. Cangrejito que va, está en el mar. ¿Quién lo tengo aquí? Pececito. ¡Pez payaso! Tiburón. Voy a poner ahí a ese tiburón. La medusa. La ballena. Ay, se me cayó. Estrellita del mar. Y por aquí tengo un amigo que me estoy olvidando. Caballito nomás. El mar. Miren, chicos, tenemos aquí, están los animales acuáticos. Miren los animales acuáticos. Están ahí, véanlo.
Ellos están en el mar. Ahora vamos a contar cuántos animalitos están en el mar. Miren, aquí están nadando en el mar. Miren, este tiburón está muy hambriento. ¿A quién se lo va a comer este tiburón? ¿A quién se lo va a comer? ¿A quién se lo irá a comer? ¿A quién se lo va a comer? A ver, vamos a ver, ¿a quién se lo irá a comer? Mira, mira, mira. Al pez, lo siento. Ahora vamos a contar, chicos, cuántos animalitos, cuántos pececitos hay, cuántos ballenas. Ahora empezamos. Vamos a contar primero los peces. Ay, por acá está, cuente. Uno, dos, ¿no es cierto? Dos. Hay dos pececitos que están nadando. Este se lo quiere comer. ¿Este pececito está pequeño o grande que el tiburón? Pequeño. El pez está pequeño. El pez está pequeño. El tiburón está grande. Contamos los animalitos acuáticos. Contamos desde abajo. A ver, desde abajo. Cuenta. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 animalitos 12, 13. acuáticos. 10 animalitos. Ahora, mis amores, ustedes ya conocieron los animalitos acuáticos. Vamos a hacer la hoja de trabajo que usted tiene, vamos, la hojita de trabajo, vamos a enfocar hacia ponemos la mesita de trabajo, enfocamos la hojita para nosotros observarle y nosotros le vamos a ir observando. Me siento yo también en mi mesa de trabajo y vamos a trabajar, ¿sí? Vamos a trabajar, listo. Usted vamos a enfocarle un poquito más acá, me voy a poner para que ustedes los vayan viendo a mis amigos que están ahí en la pantalla y vamos a ir trabajando ahí, ¿sí? Bien. Entonces, tiene usted su hojita, vamos a poner, dice, mire, yo aquí está mi hoja de trabajo y me está pidiendo, dice, ay, Dios mío, vamos a ponerle el pececito que está abajo, mire, tiene un caminito y le vamos a ir pegando lo que usted tiene. Puede pegarle con papel crepé, con bolitas de papel crepé, como las tengo yo aquí, o puede pegar lentejas. Yo también tengo por aquí, chicos, yo tengo unos circulitos que me corté de Foamix. Si usted tiene pedacitos de Foamix también vamos a ir pegando por el caminito, ¿sí? Vamos a pegarle por el caminito. Vamos a empezar de izquierda a derecha. ¿Quién está en la izquierda? ¿Quién está en la izquierda? Abajo. Pulpo. El pulpo. Y vamos a seguirle el caminito porque mi amigo el pulpo tiene que buscarle a la mamá. Mire, el pequeñito se ha perdido y la mamá está buscando, está triste la mamá. Vamos a buscarle y decirle, pulpito, sigue por el caminito. Guíele usted el camino donde está la mamá. Y luego vamos, ¿a cuál le toca? Luego vamos a hacer cangrejo, igual. Estos bebés están muy pequeños. El cangrejo. Luego, ¿quién está? Concha. La conchita. Y luego, el último está... El pez. El pez. Vamos, ¿cuántos animalitos acuáticos hay? ¿Cuántos? Cuente. 1, 2, 3, 4.
y ellos bandidos se han ido a jugar y se han perdido y sus mamás se están buscando. Le vamos nosotros a buscar, a guiarles. Vamos a pegar, entonces, empezando por el pulpo. Luego de esta actividad, chicos, ustedes saben que deben tomar una fotito y enviarnos la actividad. Continuamos. Entonces, la cámara para nosotros poder ver si estamos bien con la actividad, bajamos la cámara hacia la hoja de trabajo y empezamos a pegar. Yo tengo yo bolitas de papel crepé y voy a pegarle para indicarle el camino a mi pulpo. Ustedes también vamos pegando. Ya saben que debo manejar dedo índice, la gomita, dedo índice, la gomita. La mamá. Búsquele, a ver, dile bandido, te has perdido, le vamos a buscar el caminito y vamos a ir pegando, pegando, hasta que le indique dónde está la mamá. A ver, vamos a ver, ¿quién lo logra? ¿Quién lo logra? A ver, lo vamos a hacer, lo vamos a lograr, todos los vamos a lograr el trabajo, ¿sí? Empezamos, mis corazones, a pegar. Con ayuda de pronto de mamá. Si está mamá, si está al lado de su hermanito, le vamos a ayudar. No se ponga mucha goma, solo el dedo índice está trabajando, porque la mano izquierda está cogiendo las bolitas de papel crepé y estoy pegando, ¿sí? Vamos a ver, vamos. ¿Quién gana? ¿Quién gana? A ver, ¿quién llega donde la mamá? ¿Quién llega donde la mamá? La mamá pulpo. ¿Cuál va a ser ahorita? El pulpo, mi corazón, porque siempre hay que hacer de izquierda a derecha. ¿Qué bueno, mamá? Todos vamos a hacer con el material. Por eso habíamos pedido que tengamos material de diferentes. Puede ser lentejitas, puede ser papel crepé, puede ser pedacitos de papel, el material que usted tiene en casa. Yo no dije vaya a comprar, si usted tiene en casa, con lo que tenga en casa. Nos acomodamos con el material de casa para los papis que no tuvieron. Entonces, mis niños, seguimos trabajando, trabajamos, y vamos viendo, observando sus hermosos trabajos, y vamos observando, sigo pegando. De diferente material vamos a llenar los caminitos, vamos a ayudarles a encontrar a sus mamás, a los bandidos que se han ido a jugar y se han extraviado en el camino. Continuamos. Seguimos trabajando. Yo les decía que tenía yo circulitos. Tengo por aquí unos circulitos de Fomix. Yo tengo aquí mi mesa de trabajo. Tengo todo a mano. Seguimos. Tengo mi fomis, pongo gomita, sigo pegando. ¿Quién me gana? ¿Quién gana? La profe. ¿Quién gana? Danilo. ¿Quién gana? Brittany. ¿Ya Brittany? Chicos, por el tiempo que estamos muy corto, que ya mismo se nos acaba, siempre hay que ir pegando lo más unido, lo más cerquita.
cerquita para que no quede espacios. Pero esta vez lo vamos a hacer por el tiempo que es tan corto, ¿sí? Mire, ya está aquí mi trabajo. Levanten el trabajo de ustedes. Levante el trabajo de ustedes. Vamos a hacer sprint para guardar que hemos trabajado hoy día. Muy bien. Ese Damino, Laurita, Levante el Pablito, trabajo. para tomarles la foto. Y también muy bien. Laurita, Pablito, muy bien. John, 1, 2, un poquito bájale, John, para que se vea. Es 1, 2 y 3. ¿Ya? Gracias. Y nos volvemos a encontrar ¿cuándo? El lunes. Lunes. Ahora sí, páreme la mano. Nos vamos a despedir con la canción del relojito. Manito, mi relojito imaginario. Relojito, relojito, ¿qué hora es? ¿Qué hora es? Hora de salida, hora de salida, ya me voy, ya me voy. Chopiase, chopiase, chopiase. Chao, chao. Cuídense, no salgan de casa, lávense las manos. Una bolita, una manzana, una señorita, hasta mañana. Una bolita, una...